And this is during a military conflict. I call it that because it's really not that much of a war, but it's a military conflict. It's a practice. But this is 172,000 jobs were created in May, and hopefully you're going to be voting Republican because, frankly, Republican is, I call it the sane way to go. And before we begin, I'm delighted to report that for the third month in a row, the jobs numbers, I guess you saw them this morning, they just got released and they smashed all expectations by actually 3 times with and this is during a military conflict. I call it that because it's really not that much of a war, but it's a military conflict. It's a practice. But this is 172,000 jobs were created in May, and hopefully you're going to be voting Republican because, frankly, Republican is, I call it the sane way to go. It's the sane way. Because what I'm seeing from the Democrats, they're going to have some problems. And by the way, if they don't, if they win, this country is finished. We're in trouble. So I hate to say that you have no choice, but I don't think you have much of a choice. These are some very sick puppies that I'm looking at that are running for office. And on the other side, I call them the Democrats, D-U-M. You take out the B. A lot of people don't know dumb has a B. You take out the B, and you change the E, you put the U, and you have a Democrat. But their policy is just outstandingly bad, and it's really bad for the farmer because we were having record stuff, and then we had to put out a fire. We had to extinguish a nuclear weapon, a capable nuclear. This was going to be a very capable country that was going to have a massive nuclear presence, and we weren't going to let that happen. Nobody wanted that to happen, and we've largely finished that, you'll see. And one way or the other, it's finished. One way or the other, it's finished. It's either finished with a piece of paper or finished a more difficult way, although you could say a much easier way. As you know, with Iran, they have no Navy. 159 ships in 4 days. Even Ken is impressed by that. 4 days, 159 ships at the bottom of the sea. Not that we like that, but that's the way it is. And the blockade is unbelievable. There's never been a blockade like that. The Navy is. We have the greatest military anywhere in the world. There's never been a military like it. And if you remember when all the heat I was taking from the Democrats, will be nice. I'll use Democrats at least half the time. But if you remember the heat that I had to take to get help for the farmer and also to get help for the military because they don't want anything to do with the military, the farmer, or for the most part, they don't want anything to do with anything good. And that's why the midterms are coming up. And I hope you people are really spiritized because we're at a point we're going to come out of Iran very quickly and it's going to be very strong. One way or the other, whether it's a piece of paper or the very tough way, okay? The very tough way is maybe the easier way. But we're going to come out and your fertilizer prices are going to go way down, just like they were 4 months ago. Your fertilizer's down, your energy's down, your oil, your gas is all coming way down. And frankly, I thought it would go much higher than it did. I thought, frankly, that gasoline would be much higher than it was. I was in Iowa, another place I like a lot, and it was just before we started the excursion to Iran. And we passed gas stations. It was $1.85 a gallon, and we're going to get them down to those numbers again very quickly. But as they say in the farming business, we had to take care of business. Pemirsa, ribuan warga Iran memadati lapangan Azadi, Teheran dalam sebuah aksi solidaritas untuk mendukung rakyat Lebanon. Warga Iran bentangkan foto-foto para petinggi pejuang Hizbullah yang tewas dalam perang melawan tentara Zionis Israel. Ya, pemandangan mencolok terjadi saat sejumlah warga Teheran ini di tengah alun-alun massa membentang spanduk besar bergambarkan foto-foto para petinggi Hizbullah yang disusun rapi membentuk formasi hati. Foto-foto yang ditampilkan merupakan petinggi-petinggi Hizbullah yang meninggal dalam perjuangan melawan penjajah Zionis Israel. Salah satu tokoh terkenal, Hassan Nasrallah, ini telah tewas dibom Israel di kawasan
Dahiyeh, Beirut, 27 September 2024 lalu. Aksi ini sebagai simbol cinta dan dukungan moral yang tak tergoyahkan dari rakyat Iran untuk para pejuang dan rakyat Lebanon. Ya, di tengah perang yang masih membayangi Iran, ribuan warga Iran padati lapangan El Kelab di Tehran dalam perayaan Idul Gadir. Tak hanya mengikuti peringatan keagamaan, massa juga menunjukkan dukungan ke pemimpin Iran atas perlawanan terhadap Amerika dan Israel. Lautan manusia memenuhi lapangan Enkelab dan jalan-jalan utama di Teheran, Iran pada Kamis waktu setempat. Ribuan warga Iran turun ke jalan dalam perayaan Idul Qadir yang digelar sepanjang rute sekitar 10 km di ibu kota. Di tengah perang yang masih bergejolak antara Iran dengan Amerika Serikat dan Israel, perayaan ini juga menjadi ajang solidaritas nasional dan dukungan terhadap kepemimpinan Iran. Massa terlihat memenuhi kawasan perayaan sambil membawa simbol-simbol nasional dan keagamaan. Sebuah drone Shahid 136 buatan Iran juga dipamerkan kepada publik, sementara sebagian peserta aksi terlihat menginjak bendera Amerika Serikat. امیده که مردم پشت این ملت پشت این وطنشونن و از رهبری دفاع میکنن و هیچ وقت پشتشو خالی نمیکنن و امیدوارم که همیشه هم همینجوری بمونه و ما از جونمون هم مایه میذاریم براشون. Media Iran melaporkan perayaan serupa berlangsung di lebih dari 1.000 kota dan wilayah di seluruh negeri. Peserta juga memperbarui sumpah setia kepada pemimpin tertinggi Iran, Mojtaba Khamenei, yang memimpin negara tersebut setelah kematian ayahnya Ali Khamenei di tengah konflik awal tahun ini. 100 hari perang Amerika Serikat Zionis Israel dengan Iran telah berlangsung. Ribuan orang tak bersalah jadi korban, namun perang belum juga usai. 100 hari sudah, perang antara Amerika Serikat, Zionis Israel dengan Iran berlangsung. Perang ini meninggalkan banyak duka yang mendalam, bahkan sejak Amerika Serikat pertama kali melancarkan serangannya. 170 orang tewas, termasuk diantaranya anak-anak. Konflik semakin memanas ketika Iran menutup Selat Hormuz yang menjadi jalur penting bagi energi dunia. Menjawab aksi Iran, Amerika Serikat pun turut memblokade laut terhadap pelabuhan-pelabuhan Iran yang membuat situasi semakin panas. Serangan demi serangan terus berlangsung, walaupun gencatan senjata antara Amerika Serikat dan Iran dilakukan. Lebih dari 3.400 orang tewas akibat konflik ini. Dan hingga kini pun kesepakatan antara Amerika Serikat dan Iran belum juga menemui titik terang. Pemirsa, warga Iran berkumpul dan memperingati wafatnya Ruhollah Ayatollah Khomeini. Dalam peringatan ini, pemimpin tertinggi Iran Mojtaba Khamenei menegaskan Iran telah memenangkan perang dan tak akan mundur. Ratusan warga Iran berkumpul di makam Ayatollah Khamenei untuk menghadiri upacara penghormatan. Dalam acara ini hadir sejumlah pimpinan Iran, sementara pemimpin tertinggi Iran diwakili oleh Muhammad Zafar Hashali Akbari. Di depan warga yang hadir, perwakilan pemimpin tertinggi Iran ini menyampaikan musuh Iran berupaya melemahkan ketahanan publik dan menyebarkan ketakutan hingga perpecahan. Namun Iran tidak menyerah dan klaim telah memenangkan perang. دشمن خبیث حال که در مصاف با فرزندان دلاور شما در نیروهای مسلح دچار شکست شده و به خصوص به خاطر مواجهه با ضربه قاطع چه در نبرد نظامی و چه در میدان و خیابان تحقیری پرمعنا و عمیق را تجربه می کند که در اثر آن واگرایی ملموس کشورها
از او را سبب شده کید خود را در جنگ ترکیبی بر 2 نقطه متمرکز ساخته است. Tidak hanya itu, cucu Imam Khamenei, Hassan Khamenei, menyampaikan pesan dari kakeknya yang menyebut Amerika Serikat The Great Satan. مدرسه مینا و کودکانش رو به شهادت رسید و شنیدیم. ما شیطان بزرگ رو دیدیم، ما شیطان بزرگی رو دیدیم که پدر پیر امت ما رو به شهادت رسید. شیطان بزرگی رو دیدیم که از هیچ جنایتی دریغ نکرد. شیطان بزرگی رو دیدیم که اگر پاسخ کوبنده نیروهای مسلح جمهوری اسلامی ایران نبود حتما به تهدیدهاش عمل می‌کرد و شاید برق و انرژی و زیرساختمان ما رو می‌زد. هیچ چیز جلودار این شیطان بزرگ نبوده و نیست و انشاءالله این شیطان بزرگ زیر لگدهای ملت ایران نابود خواهد. Hingga kini, Iran menyalahkan Israel dan Amerika Serikat atas tewasnya 170 orang, banyak diantaranya anak-anak. Anak-anak ini tewas akibat serangan ke sekolah Putri Mina pada awal serangan Israel dan Amerika Serikat. Pada 19 Mei, Kepala Komando Pusat Amerika Serikat, Jenderal Brad Cooper, klaim sekolah ini terletak di dalam pangkalan rudal jelajah aktif. Ya, sementara itu Presiden Amerika Serikat Donald Trump menganggap konflik militer dengan Iran hanyalah latihan. Trump juga menyatakan akan musnahkan senjata nuklir. And I'm delighted to report that for the 3rd month in a row, the jobs numbers, I guess you saw them this morning, they just got released and they smashed all expectations by actually 3 times with and this is during a military conflict. I call it that because it's really not that much of a war, but it's a military conflict. It's a practice. But this is 172,000 jobs were created in May, extinguish a nuclear weapon, a capable nuclear. This was going to be a very capable country that was going to have a massive nuclear presence, and we weren't going to let that happen. Nobody wanted that to happen. And we've largely finished that, you'll see. Pemirsa, Presiden Amerika Serikat Donald Trump membuka peluang bertemu pemimpin tertinggi Iran Mojtaba Khamenei. Trump ingin bertemu Mojtaba Khamenei suatu saat nanti demi mengakhiri konflik Amerika Serikat dan Iran. Presiden Amerika Serikat Donald Trump melontarkan pernyataan mengejutkan di tengah panasnya hubungan Amerika Serikat dan Iran. Trump secara terbuka mengaku ingin bertemu dengan pemimpin tertinggi Iran Mojtaba Khamenei suatu saat nanti demi mengakhiri konflik kedua negara. Trump bahkan mengklaim hubungannya dengan Mojtaba sejauh ini berjalan dengan baik. Ia juga mengungkapkan pemimpin tertinggi Iran tersebut terlibat langsung dalam perundingan damai yang saat ini tengah diupayakan kedua belah pihak. I don't want to meet, but if I did meet, I'd be honored to meet him. I'd like to see if we make a deal. But if we make a deal, it's possible that I would meet him. I'd be here in the U.S. White House. I don't know. I haven't really heard too much about it. It's not, I didn't suggest it, but some people have suggested it. If it happened, it would be happen. I'd be respectful. Well, I would say I'm not his favorite person, but with that being said, he's probably I don't know. He's probably a professional. In some circles, he has a very good reputation, actually. You know, sometimes some people say bad, but a lot of people say bad about me. It's totally false. Menurut Trump, Mojtaba memiliki peran yang sangat krusial dalam proses negosiasi yang sedang berlangsung. Trump menilai Mojtaba sangat dihormati di Iran dan memegang kendali penuh dalam pengambilan keputusan strategis terkait perundingan dengan Amerika Serikat. Ya, Presiden Amerika Serikat Donald Trump ini menegaskan Iran tidak akan diizinkan memiliki senjata nuklir baik secara nyata maupun dalam bentuk kesepakatan di atas kertas. Trump memastikan Iran tidak mengembangkan kemampuan nuklir dan tetap menjadikan isu tersebut syarat utama dalam diplomasi dengan Iran. Presiden Amerika Serikat Donald Trump mengklaim Iran telah menyetujui tidak memiliki senjata nuklir. Trump menegaskan Iran tidak akan diizinkan memiliki senjata nuklir baik secara nyata maupun dalam bentuk kesepakatan di atas kertas.
Trump juga memastikan Iran tidak mengembangkan kemampuan nuklir dan tetap menjadikan isu tersebut syarat utama dalam diplomasi dengan Iran. As far as Iran's concerned, you're going to find out what the deal is. But the main parts of the deal is that it can't have a nuclear weapon. The strait will open immediately. It's going to open immediately. And we've largely swept for mines. We have the most sophisticated mines. They're underwater minesweepers. I actually said to somebody, one of the generals, why underwater? He said, because usually it's hostile. When you're looking for mines, typically it's not in a good neighborhood, right? So underwater made a lot of sense. When it didn't take long to figure that one out. So I think we're doing very well, but we're going to see if we're going to win one way or the other. We're going to win on paper, or we're going to win military. One way or the other. It's going to be militarily or on paper. Pernyataan Trump saat upaya mengubah gencatan senjata menjadi perjanjian damai permanen masih menemui jalan buntu. Menteri Luar Negeri Amerika Serikat Marco Rubio sehari sebelumnya mengatakan komunikasi antara Amerika Serikat dan Iran masih berjalan. Rubio juga mengungkapkan Iran mulai membuka ruang pembahasan terkait program nuklirnya, sesuatu yang menurutnya belum pernah terjadi. Namun Amerika Serikat dan Iran belum mencapai kemajuan berarti dalam negosiasi yang berlangsung selama beberapa bulan terakhir. Ya, sementara itu Presiden Rusia Vladimir Putin menegaskan Iran tidak pernah meminta senjata dan pihaknya tidak pernah memasok senjata apapun kepada Iran. Putin juga menyebut pihaknya tetap berkomunikasi secara baik dengan Amerika Serikat, Iran, dan Israel. На столе некоторые современные средства контроля, они таковы, что они являются двойного назначения. Я думаю, что иранцы вполне этого не знают точно, но вполне могли получать информацию не только с наших спутников, но и с других, с коммерческих спутников, которые легко и просто реализуют это как продукт на коммерческой основе. Что касается оружия, нас Иран об этом не просил, и мы ничего. Untuk pertama kalinya, Dewan Perwakilan Rakyat Amerika Serikat meloloskan resolusi untuk menghentikan perang melawan Iran. DPR Amerika Serikat mengesahkan resolusi yang menuntut diakhirinya perang melawan Iran dengan suara 215 berbanding 208. DPR Amerika Serikat meloloskan resolusi yang memerintahkan penghentian perang dan penarikan seluruh pasukan militer Amerika Serikat dari konfrontasi bersenjata melawan Irak. Resolusi ini bertujuan membekukan total seluruh operasi tempur melawan Iran sampai adanya otorisasi penggunaan kekuatan militer resmi yang dikeluarkan oleh Kongres. Hasil pemungutan suara menunjukkan kemenangan tipis bagi penolak perang dengan 215 suara setuju melawan 208 suara menolak. On this vote, the yeas are 215 and the nays are 208. The concurrent resolution is adopted. Without objection, the motion to reconsider is laid on the table. Menurut DPR Amerika Serikat, perang selama 3 bulan melawan Iran telah menelan biaya fantastis sekitar 1.630 triliun yang dibebankan kepada pembayar pajak Amerika. Anggaran raksasa tersebut dinilai terbuang sia-sia karena membuat pertahanan militer Amerika Serikat menjauh lebih lemah dan rentan di kawasan Teluk dibandingkan dengan Iran. Meskipun DPR AS telah mencoba menghentikan perang ini sebanyak 4 kali, ini adalah kali pertama resolusi tersebut berhasil meraup suara mayoritas dan disahkan. Bisa Presiden Amerika Serikat Donald Trump kembali mengancam Organisasi Pertahanan Amerika Eropa NATO karena tidak mau membantu Amerika dalam konflik dengan Iran. Trump menyebut negara anggota NATO akan rugi karena mereka membutuhkan pasukan minyak dan energi. The most powerful military in the world. We gave them a chance to help, but they chose not to. NATO. We went to the NATO countries. We went to others too, in all fairness to NATO. And
I wouldn't say I gave them a hard sell. I said, hey, if you'd like to help, it would be wonderful. And they all turned us down. And, it's going to be an expensive proposition for them because they shouldn't have done that. They should have helped. We don't need it. We have our own. We have much more than we need in terms of oil and energy generally. But European countries and other countries, they need it tremendous. Some of the European countries need it really big. And they should have said, we'd love to help. Sementara itu, konflik yang berlarut di Timur Tengah membuat Korea Utara siaga. Produksi senjata nuklir pun digenjot berkali-kali lipat untuk mengamankan negaranya. Korea Utara terus meningkatkan kekuatan militer mereka. Salah satu yang menjadi fokus pengembangan adalah senjata nuklir. Saat ini, kapasitas produksi nuklir untuk senjata di Korea Utara naik 2 kali lipat selama 5 tahun terakhir. Meski telah meningkat tajam, namun pemimpin Korea Utara Kim Jong-un tidak juga puas. Saat berkunjung ke salah satu pabrik senjata nuklirnya yang baru beroperasi, Kim Jong-un meminta jajarannya untuk meningkatkan senjata nuklirnya berkali-kali lipat. Pemimpin tertinggi di Korea Utara ini juga meminta pengembangan senjata nuklir juga menggabungkan dengan teknologi lebih canggih. Keputusan ini diambil lantaran kondisi dunia yang terus memburuk. Rangkaian uji coba pun akan terus dilakukan Korea Utara. Mereka terus antisipasi potensi serangan jangka panjang dari negara-negara lain, terutama tetangganya Korea Selatan. Pemirsa, usai jeda breaking news akan kembali sesaat lagi.